Chini Sir Suyel bo candidate kwrwi kha. Abono no chwng sano, bono no bono wngthung, bo wngya hwnkhe chwng tei oro Ramchandra Ghato chwng tei vote riliya. Chwngbo tini etodin chwng local prarthi no sanwi nai, bubagra ni thani sanwi nai, bubagra chini kokno hoitoba khwnaliya na. Boni bagwi chwng chini local prarthi hoite chwng kaisa independent hisabe chwng tini chongmari bataina bagwi chwng thangwi tongo tai. Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Ji jite no. Tam jitiya tongnai. Duisa wngkha, bar didi. Jotono lamsugo SK Live TV channel o bwskangni TTAADC election vote ni bagwi laijak salo joto political party ni candidate mung list rimani nukjakha. Phiyaba Tipra Motha party ni hinkhai o candidate list rithani bo kha koilaiwi bubagrano pressure tension mangse rilaimani nukjak tongsu. Bomtwikhe hinmale puila jora baksa luku bubagrano sao BJP party bai alliance tangdi, jodi alliance wngkhe chwng public luku vote riya boycott khainai hinwi. A bagwino bubagra compromise khaya karwi BJP party bai alliance bo wngliya tei joto Tiprasa lukuno kok kwcharkha taklai TTAADC o Tiprasani phan phunugwi rilai sinai bwkha khulugwino vote rilai sidi, chwng kebo bai alliance thansa wngliya, compromise bai haino khailiya. Bubagra atiki samani amoni next day BJP party, IPFT party, Congress party or CPIM party rokni joto candidate list bo rwui rikha. Tei je seat lubi dophano phalnai rok bo alka party o thangmani nukjakha. Knowledge kwrwi Sodagar Koloi bai expire paijak Ananto Debbarma. Do abo to borni lai borni ichha, haiphano ati borok tongthung eba kwrwi thung. Keboni 1% phano khoti kwrwi, loss kwrwi. Joto political party ni candidate list rima jora kebo khoroksa problem wngnai kwrwi khe eba kebo khoroksa luku kaham hamya kok sawi khorang tisanai bo kwrwi khe jotono okay, jotono thik hinmani kok. Phiyaba miya sarik sanjao Tipra Motha party ni 28 jon candidate mung list rima jora baksa luku social media phai salai tongkha, local candidate se nango, akhe je candidate tongmani a borokno tei se candidate rina nangnai. Chini bwkhani mote wngya khe chwng vote se riya, boycott khainai. Nogo achugwino thwi tongnai hinwi no bubagrano warning eba khe domki hai khwlaino phunugwi tongmani kwlaikha. A bagwino swngmung kasao khoroksa borokno mangse candidate bar bar khe riwi tongkhe buikhe candidate maira tongsinai. Bubagra je borokni talent no naharwi candidate chongwi rwo, amono accept khaina khele tamo problem tongba? Joto borokno chance jora rina nango. Lai thangjak election vote phuru Mandaio Tipra Mothani wngwi candidate bachakha Swapna Debbarma tei bini kami hwnkhe Khowai-o. Khowai-ni se Mandaio candidate bacha phaio. Tangwi hinkhe bubagra je chajagwi candidate chongmani amono final. A laijak sal jora Mandaini borok kebo khoroksa Swapna Debbarmano vote riya, vote boycott khaina hwnwi social media nukjagwi kok sapainaibo kwrwi. Because bubagrani kokno respect borom rima dartino Mandaini kwbangma luku Swapna Debbarmano vote riwi kwplaibo khaiwi MLA bahaino swnamwi hor laikha. Amono hwno kaisa thansa. O kokno kisa joto Tiprasa luku wansugwi naidi. And miyani salo hinkhe Ramchandra Ghat o Suhel Debbarmani jagao Mandaini James Debbarmano kwtal candidate riwi rikha bubagra. But amono khe tangwi salaina nangkha ba James Debbarmano swlaidi, Suhel Debbarmano tei waisa candidate rina nangnai. Jodi bubagra chini kokno khwnaya hinkhe chwng kebo vote riya, nogo achugwi tongnai. Mane khe vote boycott khaina hinmani kokno salai tongkha hinmani kok si. Hinkhe obono swngthai kwlaio ta, tamoni bagwi atiki sana nangkhwna, amono kaisa thansani mari wngkhwna, abotwi tongmung ba bubagrano pressure tension rima se kwlai bwle. Suhel Debbarmano 5 bosor jora tei chance bo rikha. Thikno Suhel Debbarma borok kaham, bini samung joto thik tongo, chwngbo gosio Suhel Debbarma belaino borok kaham accept khaio. Haiphano jora bai baksa candidate bo swlaina nango, buino bahaino chance jora rina nango. Khoroksano simi candidate rilai tongkhe bo wngya, buini bagwi eba logi tongnairokni kokno bahaino wansugwi naidi. Thansa hinkhe abo se je tabuk khoroksano rikha, amoni ulo tei khoroksano bahaino chance jora rina nango. Bubagra je khaimani onek wansugwi bujino samung khaio. Hinkhe tamoni bagwi amswk social media phai bubagrano warning domki rilai tongna nangkha ba? Tabuk chini kokno khwnai baksa luku wansuk tongmano. Bahai khe warning rikha, bomtwi khe domki rikha ba hwnwi. Abo khe kaham khe khwnadi. Social media phaiwi chwng James Debbarmano nangya, chajakya, local candidate Suhel Debbarmano se nango. Bubagra chini kok khwnaya khe chwng vote riya, nogo achugwi tongnai. Amo hai khe se vote boycott khaina hwnwi chirigwi bubagrano kok salai tongo. Amo bomtwi kok ba chini Tiprasani bagwi se bubagra le kebo bai compromise khaiya tongmani. Amoni yagulo bo haino hai chwng vote riya, boycott khaina se salai tongkho. Amo kaisa warning no khopjak bwle. James Debbarmano candidate rikha hinkhe vote se riya pho nogo achuk tona phung. Hinkhe vote mana bagwi eba khe vote riwi rina bagwi Suhel Debbarma no chongkha hinkhe se borok tei se vote rina phung. Amo kaisa bubagra no warning ri tongma kwlai riba, domki rima kwlai riba. Lukurok kisa jora uansuk naidi. Tei chwng amo no sana muchungo, amo hai khe phunuk laio khaimani ukologo bubagra no kaham da khaima kwlai si eba khe hamya da khaimani kwlai khena o kokno kisa bwkha bai uansuk naidi. Sudu aro James Debbarma bai Suhel Debbarma ni kokno compare khai borok kwnwi ni kok sao atiya kwbangma jaga kwbangma thaino ati problem wngwi tongmani bising bisingo nukjagwi eba khwnaino tongo local candidate se nango o candidate no chajakya tei khoroksa se rwdi. Abo hai khe bising bisingo sai tongmani nukjak tongo ta. Abagwino sana muchungo bubagra je borokno candidate chongmani abono accept khai nalaidi, jotono chance jora rina nango, bwkha khulugwino taklai vote rilaidi. Thansa se hinkhe ba thansa kheno kaham hamya uansuklai bujina nango. Kha khlaio chini video nai tongnai joto dara baitolni mwnai song chini kokrokno khwnai bujiwano hwnwi. Tei chini bwkhakni chaya sajakma tongkhe ba nakarwi ridi, chwng aro kebono hamya chaya amo sana thangmani ya. Joto borokno waisa waisa kheno chance jora riwi naina nango, amono se chwng samani. Tabuk Suhel Debbarma ni jaga James Debbarma no candidate riwi rikha, thikno Suhel manliya. Amoni bodla next election o Suhel Debbarma no MLA teibo post kotor rina bagwi phano to bubagra uansuk tongma hwnle o kokno uansukdi. Tini Suhel Debbarma manya phano bwskang sal jora o bwskangni election o Suhel Debbarma no teibo post kotor o phano state ni jaga chongna hwnwi phano MLA kotor o khaina hwnwi phano khao chong tongkhana. Mane MLA swnamna hwnwi tei tabuk to MDC, EMC chongjaknai bwle bwskango hinkhe MLA ni ticket phano manwi mano. Amono haino kisa uansugwi nailidi. Tabuk bo mankha, bo mai hwnwi kha ta kolaidi, chwng joto Tiprasa kaham hamya buchilai se uansugwi cholina nango. Amo se main kok hinkhe. Abagwino bar bar sao, chaya sajakma tongkha ba nakarwi ridi, joti chini kok sajak hangkha ba o video no share khaidi, joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi saimana thwng. Okay, phaidi tabuk chwng next alka topic bo kisa salaino. Chwng joto saimano Tipra Motha party ni khoroknwi ticket lubi Sodagar Koloi bai Ananta Debbarma BJP party o hapmani. BJP party hapma logi logi no ticket manwi warik barik khe tongthokgwi tonglaijak o khoroknwi rok. Haiphano je Tiprasa luku bubagra ni mwkhang no naisigwi Sodagar bai Ananta Debbarma no puila jora vote riwi hero swnamkha. Tabuk hinkhe joto Tiprasa lukuni bwskango hero ni simi no zero wngwi tola kwlaimani nukjak tongkha. Kubui kokle bwskangni election o Sodagar Koloi bai Ananta Debbarma no kebo khoroksa vote rinai tongglak hinwi chwng kha bisingo uansugo. Jodi chini kok samani chaya wngjak tongkha hwnkhe ba Sodagar Koloi tei Ananta Debbarma no hamjagwi tongnai rok, please khai o video ni tola o 100 jon borok comment khai sadi, chwng bo naiwi nainai Sodagar Koloi tei Ananta Debbarma no lukurok bwswk hamjak. Eba 100 jon nangya 50 jon phano comment khai sadi. MDC Sodagar Koloi Tipra Motha yakarmani reason karon se bui belai kheno rang chalai phu. O rang chanai rokno nasilai rwmani dartino Tipra Motha yakarkha hinmani kok ta. Ako Sodagar Koloi, nwngle nini MDC phan bai tamo samung khai phunukha? Nwngle kho rang chai rw tongkhana? Buino plastic ni filter chikon sa bakmani bai da pick up attitude riwi kolpajak tongkhana. Tipra Motha o tongwi MDC ni rang chawi tabuk tei waisa MDC ni ticket maya wngna kirijakno BJP party o habwi ticket sani bo nawi tongwi kha. Amo khe rang lubi hinjak idiba hai ri kwpal tamo abo. Ulta Sodagar Koloi se buino khe sajak. Chini Tiprasa luku rajniti politics bujiya, aboni Tipra Motha no logi rwo support khaio hwnwi. Thikno chwng public luku rajniti politics game bujiya phano wngwi mankhana. Haiphano nwng kahai ticket lubi wngwi dophano thokonai jarle nukya khu, amono kubui. Bini logi tei khoroksa tongnai expire paijak kaka Ananta Debbarma teibo mar. Sat bar election vote fail mang wngwi ulo Bubagrani logi tongwi ekbar last chance ridi hinmani dartino Bubagra bono last chance riwi election vote bo pai rikha, rang bo manwi cha riwi tonikha. Tabuk hinkhai o bura boyoso tei waisa Tipra Motha party o ticket sani maini dartino BJP party o habwi ticket se naharwi tongwi jaokha. Amoni reason karon hinkhai kamini lukuno bithi painani rang rina pho, cherairokno boi khata pai rina pho, tei bini nogo application kwbangma kwlaijak jotono fulfill khaina pho. Bini o bura bwkha, bura boyosni bwkha to uansuk thangwi bini kokbo nangmani no, parani borokno seba khainani, parani cherairokno khata kolom pai rinani, sak hamyarokno rang baknani. Uansuk thangwi bini jorti bo belai khe kaham no, bura motwi bura bini amono khaimano hwnmani kok ta. Aboino chwng sanai, are kaka Ananto, nwng o bura boyoso bahai khe bui bai hamya se sajakna lama naituk tong ba? Nini jaga o alka borokno ticket rikha le nwng tamo wngjak ba? Nono already no 5 bosor jora tei jora rikha, time rikha, amswk bai bo nwng wngjak ko hai ta tabuk khe teibo se nwng rajniti politics thwngna bagwi bwskango yapri sejak tong sio. O ma, tei tamo sanai hino. Kubui kok le Nwng dophano hamjakya, ticket ni bagwi se bahari tongmani kwlai sio. Nono twi le tei tamo sana tong siba, bura boyos tei bwswk jani tongno kwrwi jani. Lagi raho Ananto bai, khela hobe. So chini dra baitol tei mwnai song norbo hwnkhe khwnawi naidi, kaka Ananto bui bai kok swngjak phuru tamo hwnwi reply rwkha, bo tamoni bagwi BJP party o hapkha, tangwi Tipra Motha party yakarkha, norok amo joto khwnawi naidi. Bo sak sakno sao, "Ang ticket nango, ang ticket lubi," hwnwi. Amtwi bura rok tei tamo sana hwno. Tei je video no chajagwi tongna khe bo video no share khaidi, joto Tiprasa luku kaham hwnwi nugwi sai mano thung. Haiphano joto Tiprasa lukuni khao tei kisa kok bo kasajak tongo. Dara Paritosh Debbarma. Ao, bo wngkha Tipra Mothani agi je leader no bobo, haiphano tabuk BJP party o thangwi baikha. Tabuk kok le amo se BJP party o thangmani ulo phano kwbangma borok ticket manwi hasi khusi baji soklai tongo. Phiyaba chini Dara Paritosh Debbarma hwnkhe mungsa ticket bo manliya. Tei Dara Paritosh Debbarma bini Facebook page o swi rwo, bo ticket ni bagwi samung khaiya, mungsa seat ni bagwi bo lubrok kwrwi, bo sudu dopha hamkrai simi naio hinwi sao. Hwnkhe o kokno twi norok tamo sana muchung comment khe sadi, bo mungsa ticket nangya pho, bo sudu dopha hamkrai simi naio. Phiyaba kwbangma luku khe sai tongo, Paritosh Debbarma ticket manliya, ticket ni bagwi BJP thangmani, aro haino ticket manliya hinwi no bono jatre jat khe salai tongmani nukjakha. O sir, sari kaham. Sari kaham. Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Ji jite no. Tam jitiya tongnai. Ma, nwng to ageo bubagrano se rwphre tang tongmani, bohai khe borokno bohai khe sanai ba. Nwng bo buji khe ba gotona. Ang khwnaga de, buino khok bwrwi phonto, buino bithi painani khok bwrwi phonto rang ri maya. Application 100 khan tabuk kwlaijak. Boi painai hinwi gorib rok phai san paimani elakani. Khoksa pha ri maya. Khe BJP thangkhe abo mannai? Tamo maya, tam mannai maya, ang to bono saka bole. Ang ano ticket ma rinai Maharaj, yekhe ang nirdol bwchanai hinwi sajak agini simi. Borok bo hai se sa tong ble, sir. He? Borok hai se sa tong nungno do. He. Bo 80 bosor wng tong phuru, aswk khe tamni batphar wng abo se sa tong ble borok ba. Aha, sanai ta. Ang aswk wngkha mani 2.5 bosor montri. Puilan se montri rina hinwi kok ri twlangmani montri riliya. 2.5 bosor montri o ani ang kebono khogri rang rimaya ang khe abo bwtwi montri. Abo ba aring se nung se request khaio wng khnam ble sir. Wngko ang thwinangni swkang ang MDC wngya ani bwskang uklogo squad nainani muchungo thwinangni swkang. Aboni bagwi se angno EM rwdi aring hiye nung sao hwn sam ble. Duisa wngkha bar didi. Doa kon sir, best of luck do.